Bon, bonjour à tous, aujourd'hui je vais vous montrer comment prendre un tank ou bien un véhicule de guerre ou bien un hélicoptère de guerre sur Gangstar Vegas. Premièrement, on va sur l'application Gangstar Vegas. Alors on commence, on attend que on peut, alors c'est pas comme ça, comme ça. Quelle belle voiture, je vais la prendre, elle est belle. On prend la carte. On va ici, à côté des nuages. Voilà dans les images. On va dire. Si vous aimez bien ma vidéo, s'il vous plaît, mettez un j'aime, partagez ou bien être abonné. Mais si j'aime bien les vidéos, moi j'aime pas les vidéos qui font beaucoup du temps pour juste avoir que qui parle. Il faut vraiment car nous les plus quand nous sommes impatients. S'il vous plaît, mettez un j'aime et abonnez-vous. Regarde l'arbre où il y a, vous allez voir. Par ici, on fait comme ça. Si je sais pas rentrer, on fait comme ça. On rentre, attention, ça va être 5. Oh là là, il n'y a pas de... Si vous voulez un tong, il n'y a pas le tong. Il y a un hélicoptère de guerre. Elle est belle. Comment on peut même échapper de la police. Comme ça, on va monter. Sobre si de là.
Alors, quand vous voyez ça, qui va. Et c'est terminé pour cette belle vidéo. Si vous aimez, n'oubliez pas de mettre un j'aime ou bien. Allez, bye bye.